Hello mga kajukans! Ay mga kasilip pala. Pasagay po taging gulot tanong boss. In 200 meters, turn right. Oh, kulkul. Ayan ka pa. Kampilan na yan. Alit yung Pre. picture ka. Parilanin mo. Sige, paburin mo.
plastic. Ingit ka? Gulot pa ba? Ano? Tataling ko agad eh. Sabi ko pati gulot pa may video eh.